sont Aphrodite elle-même. Ce sont les sœurs d'Aphrodite. D'ailleurs, à plusieurs reprises dans la pièce, elle leur dit aux sœurs, aux tendres sœurs. Ce sont les pensées qui émanent d'Aphrodite, la continuité d'Aphrodite. Quand elle n'en peut plus et qu'elle voit qu'elle est acculée, qu'elle a usé de tout pour séduire ce jeune homme, elle délègue aux nymphes qui font partie d'elle, qui sont le côté terre, végétation, le côté enraciné d'Aphrodite dans le monde. C'est à elle qu'elle délègue donc le pouvoir de continuer et de la représenter. À quelle profondeur, amante infortunée, te faudra-t-il plonger les torches d'Hyménée pour lui montrer enfin quels fruits lui sont offerts? Sait-il qu'à ses tourments tes bras sont grands ouverts? Le petit point de toi, ô immortelle épouse, nous te voyons trembler, nous te voyons jalouse, tremblante, que la mort ne vienne à l'envoûter d'un charme plus puissant que ceux de la beauté. Hélas, quelques attraits que sa beauté lui donne, il n'en voit pas l'éclat toucher à son automne. Il reste comme un rêve, il ne soupçonne pas que ces funestes vœux le mènent au trépas. Entends, toi de ces lieux l'honneur et la merveille, alors que chante voix les ferme point l'oreille. C'est en tremblant pour toi que ces témoins du jour conjuguent tout la feu et ceux de notre amour. Entends, et quel succès veux-tu que j'en attende? Ces chants et ces accents n'ont rien que je n'entende. Et mais qui soit dans les sens, il est en faut qu'à moins apprendre à tête dépend, qu'en m'opposant toujours un cœur si peu sensible, un cœur pitié toujours inaccessible, un cœur sur qui ces chants demeurent sans effet. N'approchez-moi, je suis ce que le ciel m'a fait, ceci de quelques fleurs que l'ombre m'ait fait signe. Et si jamais un Dieu m'en juge un peu moins digne, ou s'il me pense aveugle, au point d'aller tout droit au piège, dont je sens entre Aphrodite et moi sa voix, mais ces voix sont celles de ton âme. Il est pour témoigner ou d'un peu moins de flamme, ou d'un peu plus d'effroi de l'une à l'autre mer, que d'emporter l'éclat de par le ciel amer. Dites-le-lui, mes sœurs, ta mère a moins de rage, la cire, moins de vents au sein de ses feuillages, en faveur de celui dont le bien m'est si cher, je l'aime moi, de frissons au plus pur de ma chair. À quoi bon prolonger cette attente cruelle? S'il n'a point de pitié pour sa fille mortelle, quel plaisir peut-il prendre à s'en faire implorer? Un amour qu'il ignore ou qu'il feint d'ignorer? Ton malheur à ses yeux a-t-il donc tant de charme? Que veut-il? Qu'attend-il pour te rendre les âmes? Ose-t-il refuser jusqu'au simple agrément d'offrir un peu de fraîche au feu de son tourment? Que puis-je au plus pur de moi-même descendre, sans attiser ce feu qui couvre sous la cendre? Un reflet, suffit-il à te mettre à genoux? Un reflet immobile, tant de distance entre nous, que tu sois insensible à ces funestes plaintes, comme ce que ton sort peut m'inspirer de crainte. Songe à venir au bonheur que tu fuis. Il s'agit de choisir au milieu de ces fruits que l'amour. Poursuis donc, si tu veux que je meure. Ah, tu sais quel choix il t'a mis en demeure. Il t'a bien supplié déjà plus de 20 fois de ne point différer le plus tendre des choix. Mais vois, du vieux du jour la course est bientôt faite. Ta rose vers les eaux déjà penche la tête, et son parfum mourant se change en souvenir, qu'enfin tout notre feu s'épuise.